Lubricación. ¿Mm? Uno sería lubricación. Se falta lubricación. ¿Y ese de qué, sí? Aceitero. Pero es un codito, digamos, es un taponcito. Por eso son aceiteros. Son volados aceiteros. De pistón 1 y de 2 parece que son. Están volados de 1 y 3. No veo bien. Estos son volados aceiteros. Parece que están volados. Porque se habían volado los aceiteros, sería porque tuve un golpe, no estaba bien peso.